Sam number 91 chang 1 na pat a chang 16 chan. Chungnungpen kul sunga cheng jing a Hatchungnung limdam noiya kisel chun. Chang 2. Pakai jeh a kakiselna le kakulpi kakingaina ka Pathen ati ding ahi, chang 3. Ajeh chu Pakai in thangkapa thanga kon le thina theigamna hiselang nahuhdoh ding. Chang 4, alhaving in nahuh inte, lhate ni noiya nakisel ding, Pakai kitahna chu lum le kong gakam tena pang ahi. Chang 5, jan muthim a jong kichat tijatna neilou ding, sun lai thalpi kikap jong nagin lou ding ahi. Chang 6, muthim a gamna hise hung lang hihen, sun lai manthahna hung lhung nagin lou ding ahi je. Chang 7, najet nave jeh a mi asang asang din lhu, najet lam asang som ti jong nahin pap ponte. Chang 8, namit a navet maimai ding ahipon, migilou chunga phula chu namu mongmong ding ahi. Chang 9, ijeh inem itile Pakai chu kiselna nanei, Hatchungnung chu chenna nanei tai. Nachunga thilse hung lhung lou ding, hahsatnan napon pha ponte. Chang 11, ajeh chu Pakaiyin avantilte nang dintil inte, nakheina lam lama nanga jing diu ahi nai. Chang 12, vantil ten akhut in nadom uvin tin, songa nakipel louna din nadom khang unte. Chang 13, sakei le gul se jong napel jeljel a, sakei nou le gul nachil thangthang ding. Chang 14, aman eingailutna eikolchah jeh a kahuhdoh ding, kamin ahet jeh a kahuh ding ahi. Chang 15, eihin kou teng kahou ding, gimgentheina kaumpi a kahuhdoh a kachoiat ding ahi. Chang 16, hinkho sohna kahinsa, lungna kachimsah ding, kami huhhingna kamusah teitei ding ahi. Chang 16, Sam number 91 chang 1 na pat a chang 16 chan. Sam number 51 chang 1 na pat a chang 19 chan. Chang 1, O Pathen, nalungset longlou ahi jeh chun keima neikhuton. Nami khuto thalhingset ahi jeh in kasuhkhel abonchan theng sel jengin. Chang 2, kathemmona konin neisil theng, nakachonsetna konin neisop theng sel in. Chang 3, ajeh chu kasuhkhel abonchan kahe jingin, kachonset kamaiya kilang jinge. Chang 4, nangma douna mongmong a chonse kahin. Namitmo hitobang thilse hi kabol ahitai. Hijeh chun kachunga thu natan jong nadih lheh jeng, nathutan nanol nabel nahi. Chang 5, vetan, themmo sasa a min hi nahin, kanu ahi chonse cha kijil kai bouve. Chang 6, vetan, nangin mi asung lam adih ding nadei jin. Hijeh chun kalungthim gil a chihna thu nahile. Chang 7, haisop tun neisop le chun keima ngimsoh tange. Neisop mi chu tile buh bang sangin bang jonge. Chang 8, kipana le lhatnopna lhingset in neipen. Navoh bohsa gu le chang jousen kipah uhen. Chang 9, kachonset changse neivetpeh dan lang kathemmona abonchan theng ngimsoh kei je. Chang 10, Vo Pathen lungtheng neipen lang hi, kasunga lhagao thah dih chu neikhumpeh. Chang 11, na angsunga konin neipaidoh lou jeh in kachunga kon jong lhagao theng lamang hi. Chang 12, nami huhhingna kipa umtah chu neipeh kit na, kalhagao kipah thanom kai jinge. Chang 13, chuteng le keima suhkhel neiho nalampi aboncha kahil ding. Chonse ho jong nahenga kile kit diu ahi. Chang 14, O Pathen thisan jal a themmona kon neihuhdoh. Nangma kei dia huhhingna Pathen nahin. Nami huhdoh jal a kei jong lei kile pehpeh lala kasah ding ahi. Chang 15, O Pakai, kakipehpeh neilhan. Chuteng kakam sunga nangma kavahchoi ding ahi. Chang 16, ajeh chu kilhaina thilto a nangma lungkipah neipon, pumgo thilto kapeh ding jong lunglhai pon nate. Chang 17, lhagao lengvai a kisih hi Pathen santhei dol kilhaina genthei tobang ahin. Hijeh chun O Pakai, lunglengvai a kisihna nei chu nangin nahsah mon bol pon nate. Chang 18, nadei dei jin Zion lhang din thilpha bolpen. Jerusalem kulpi jouse kaiphan. Sam number 51, chang 1 a pat a chang 19 chan. O Pathen, nalungset longlou hijeh chun keima neikhuton. Na mi khoto thalhingsetna jeh in ka suhkhel a bonchan thenghim sel jing in. Chang 2. Ka themmona kon in nei sil theng in, ka chonsetna kon in nei sop theng sel in. Chang 3. Ajeh chu ka suhkhel a bonchan ka he jing, ka chonset ka mai a kilang jing e. Chang 4. Nangma douna mong mong a chonse ka hin. Na mitmo a hitabang thilse hi ka bol ahitai. Hijeh chun ka chunga thu na tan jong na dih lheh jeng, na thutan na nol na behel na hi. Chang 5. Vetan. Themmo sasa mi ni hin ka nu ai sunga chonse sa kijil kai bouve. Chang 6. Vetan, nangin mi asung lam a dih ding na dei, hijeh chun ka lungthim gil a chihna thu nei le. Chang 7. Hai sop tun nei sop le chun keima ngim sop tha nei sop tun le bu bang sang bang jong. Chang 8. Kipana le thanopna lhingset nei pen, na voh boh sa gu le chang jousen kipah u hen. Chang 9. Ka chonset chengse nei vetpi dan lang ka themmona bonchan thenghim soh kei jin. Chang 10. Vo Pathen, lungtheng nei pen la ka sunga lhagao thah dih chu nei khum pen. Chang 11. Na angsunga kon in nei peidoh lou jeh in ka chunga kon jong lhagao theng la mang hih. Chang 12. Na mi huhhingna kipah um tah chu nei pe kit la ka lhagao kipah thanom koi jing in. Chang 13. Chuteng le keima suhkhel neo na lampi a boncha ka hil ding. Chonse ho jong na henga kile kit diu ahi. Chang 14. O Pathen, thisan jal a themmona kon nei huhdoh. Nangma kei dia huhhingna Pathen nei, na mi huhdoh jal a kei jong lei kipeh peh la la ka sa ding. Chang 15. O Pakai, kam kipeh peh lin nei lhan, chuteng ka kamsung nangma ka vahchoi ding nahi. Chang 16. Kilhaina, ajeh chu kilhaina thilto jong nangma lung kipah nahi pon. Pumgo thilto ka peh ding jong le lunglhai pon nati. Chang 17. Lhagao lengvai a kisih hi Pathen san thei dol kilhaina gentha tabang ahin. Hijeh chun O Pathen, lung lengvai a kisihna nei chun nang nahsah man bol pon nati. Chang 18. Na deidei in Zion lhang din thilpha bol pen, Jerusalem kulpi jouse kai phan. Chang 19. Chuti a nangin adih a kilhaina na dei teng pumgo thilto kibol lou sa pumgo thilto jong le nangma maicham phunga bongchal tampi kigou ding. Chang 19, Psalm number 51 chang 1 na pat chang 19 chan. Psalm number 37 chang 1 na pat chang 40 chan. Chang 1. Migilou te jeh in nang le nang lungkham kisan, thil dihlou bol te umchan jong thangset dan. Chang 2. Ajeh chu amaho khu hampa bang gop lha loi diu, hamhing naeng banga pul lha gop loi ding ahi ve. Chang 3. Pakai jeng a kingai thilpha bol in, chutile gamsunga cheng in tati lungmong a nam ding ahi. Chang 4. Pakai a kipah thanom, chutile aman na lungthim a na deichan na peh ding ahi. Chang 5, na lampi Pakai jeng a lhunglut in, ama jeng a kingai in aman na bolpeh nante. Chang 6, Pakai na dihna chu khovah banga phondoh, na themna jong sun lai nisa bahsah ding ahi. Chang 7, Pakai masang thipbeh chan um in, ama ngah hah in. Midang a kheina lam lam a hou thei jeh in nang le nang lunggim dan. A kheina lam lam a thilse bol mihem vangin lungkham lunggim bol dan. Chang 8, lunghan bol dan, nang lungset jong bol hih in. Nang le nang lunggim in um dan, hichun thilse bol soi. Chang 9, ajeh chu migilou te thingsatna kisat lha diu ahin. Pakai ngah jing te vangin gamsung helou diu ahi. Chang 10, phat chomkhat jou ding migilou bei tan tin, tua na vel le apha lheh lheh tabang kimu vangin, aumna mun hon um taponte. Chang 11, mi lungneng in vang gamsunga lo ding, hou tah a ama neng jeng chunga nom asah uva kipah thanom diu ahi. Chang 12, migilou midih douna jeng a bol jin, midih vetdan a ha gel gel jin ahi. Chang 13, ahinla Pakai migilou pa chu anuisat na jeh chu amanthahna ding nikho nai tai ti amu pen. Chang 14, migilou ten chemjam asat doh uvin, phelpi kamsan a kidop soh kei uvin. Vaichate le tahlal te suhgam a lungdih tah in atong te, thagam dih tah ngaito. Chang 15, achemjam u hi lungchang uva kithil u, aphelpi u boncha kihei bang chu dei bou ve. Chang 16, ipi hile midih lhomcha nei chu migilou tampi anei sang apha joi. Chang 17, ajeh chu migilou te ban jong kihei bang soh ding. Midih te vang Pakai in apanpeh ahin so ding ahi ve. Chang 18, nolna bei mi te nikho hung lhun na ding Pakai in ahen. Chuteng le agou lou jong tonsot a um ding ding ahitai. Chang 19. Phat phat lou pet jong lama hoi hi kijumso deh lou diu. Kilhah lai jongle ningtah a nei diu, chang 20. Migilou te vang mangthah diu. Pakai touva pangte chu chomkhat a hamhing dongpha bep hi diu ahi bouve. Meikhu kitol a len mang banga kitol mang uva leng mang diu ahi. Chang 21. Migilou ben in thil ala lesah jou poi. Midih vang ahung phel in ape pe ji e. Chang 22. Ijeh inem itile Pakai phattheiboh changten gamsung helo diu ahi. Pakai in agaosap te vang chu thingsah a kisal ha diu ahi jenge. Chang 23. Pakai vanga mihem in kal ason thei ahin. Ama deilam a chonpa chu Pakai in aphudet ding ahi je. Chang 24. Hitabang mi chu lhuta jongle kital hel lou ding ajeh chu aman akhut in Pakai tuh jeng e. Chang 25. Keima, kachapen laiya pat tu ka upat gei hin, midih donlouva kikoi lam kamu poi, nachate khut toh pan lam kamu poi. Chang 26. Midih joh chun hung phel tan mi thil apen, bet ding jong hom hom joi, chate jong phattheina nei joi. Chang 27. Thilse dalhan lang thilpha bol chu thil nahin sot ding ahi. Chang 28. Ajeh chu Pakai in thu adih a kitan bou ngailun. Amithengte jong adalhah louhel ding ahi. Midih chu ahi ta jong hoidam jing ding ahi, migilou te sol le pah chilhah chu thingsah a kisal na ding ahi ve cha. Chang 29. Midih ten gamsunga louva, gamsung uva chu tonsot na cheng diu ahi. Chang 30. Midih gamsunga chihna thu ahung potdoh jin. Adih lama thutan ding lei jong kilepeh le. Chang 31. Midih lungthim a Pathen dan thu acheng jingin. Akalsot jousen jong alhonal khapoi. Chang 32. Migilou midih achang lhi jin tha dingin hol lele ji. Chang 33. Ahinla Pakai jin midih chu ama kihuhda anganseh lou ding ahi. Achungchang thu akhol teng ule mo achansah lou ding ahi. Chang 34. Pakai chu ngah jingin lang alampi jui jin nit jing jengin. Chutile Pakai in gamsung nalosah nangma nachoisang ding. Nangin jong migilou te kisuhgam chu namit tah a namu ding ahi je, chang 35. Keiman migilou pa thoh le lam kamun Lebanon lhang a cedar thing hui kai tabang am kamu. Chang 36. Kahin jot pa kit nahile vetan nana bei tai, kahol lele vang kamudoh jou tapoi. Chang 37. Nolna bei mi chu melchih, mi lungdih khu ve phan. Ijeh inem itile chamna dei jeh mi chu ahou thei ta phathei le e. Chang 38. Ahin suhkhel nei mite vang abonchauva kisugam hel diu ahi. Migilou te houna jouse jong thing kilam lam a kisat lha ding ahi. Chang 39. Midih te huhhing ngamnau vang hi Pakai a hung kon ahin. Genthei hesoh teng le Pakai midih ten kiselna nei ahi. Chang 40. Pakai jin jong midih te chu apanpi na huhdoh ji, ji na til. Midih hon ama bou kiselna nei ahi, chang 40. Psalm number 37 chang 1 a pat a chang 40 chan. Psalm number 34 chang 1 a pat a chang 22 chan. Chang 1. Keiman phat jousen Pakai vahchoi ta, vahchoina kakam sung ta kichat ponte, chang 2. Kalhagao Pakai jeh kathang ajeng bol genthei jong ten jao hen kipah cheh u hen. Chang 3. Khaje Pakai choi an cheh u hitin, thakhat tah in amin choisang u hite. Chang 4, Pakai kahol le aman eihou tai, kagin jouse a kon eihuhdoh tan ahi. Chang 5, ama jeng veuvin namai uva aseh ding, chuteng le namai uva jum be lou ding. Chang 6, hiche mita Lalpa hetauvin, Lalpa Pakai nataona ngai je. Agenthei hesohna jouse a kon ahuhhing tai. Chang 7, Pakai gingeh a umte chu akimvel u vantil in ngahmun a asan ahuhdoh jiuve. Chang 8, Pakai hitobang apha hitam, patep in veuvin. Pakai a kisel jing mi chu anunnom ahi je. Chang 9, amitheng ten Pakai jeng ging uvin. Ajeh chu ama ging ten lhahsamna neipouve. Chang 10, sakei bahkai golpai ho jeng jong alhasam in agilkel jin. Ahin Pakai hol jing te vangin thilpha chan lal aneipouve. Chang 11. Hung un chate, ngai uvin, keiman Pakai gin jeh nahil uving kate. Chang 12, hin ding deicha mihem koi pen um am? Chule nikho sot tah thilpha nei ding ngaicha koi ham? Chang 13, thilse seina nalei le ahin, lhepna thuseina jong namu phunsah ahi. Chang 14, Thilse jamdoh leng thilpha bol jon, chamna hol in lang del jing jeng in, chang 15. Pakaiyin midihte chu avelhi jing in, anan jong ataonau ngailhi jing e. Chang 16. Thilse bolte chu Pakaiyin avet dan leiset a suhmilhamna diu agel e. Chang 17. Midih chu panpi ngaiya atao teng u Pakaiyin ahou jin ahi. Agenthei hesohnau changseh a kon ahuhdoh ji e. Chang 18. Lungthim kisihte henga Pakai ahung nai jin, alhagao kigim bolte chu ahuhhing jin ahi. Chang 19. Midih thoh gentheina tampi ahi. Ahinla Pakaiyin hichangseh a kon jong hin ahuhdoh soh e. Chang 20. Pakaiyin agu chang jouse vettup peh in, agu khatcha kiheh bang poi. Chang 21. Thilsen migilou atha ahin, midih hotbolte themmo chang diu ahi. Chang 22. Pakai alhachate hinkho alhatdoh peh jin, ama lim a kisel jouse themmo chang lou diu ahi. Chang 22. Psalm number 34, chang 1 a pat na chang 22 chan. Psalm number 23, chang 1 a pat na chang 6 chan. Chang 1. Pakai chu kelngoi chin a eichingpa ahin, keima lhasam ponge. Chang 2. Aman hamhing dumlal a kelngoi kol in eikolsah jin, kiling lou hel a twiveina pang dung a eipui lai. Chang 3. Pakaiyin kahinkho akiledohsah kit jin, ama min khohsah jal le lampi dih jeng a eipui je. Chang 4. Keiman thina phaicham lim jotpa jongleng, thilse kaging tapoi. Ajeh chu nangman neilhonpin, natenggol le namoljol chu neihong jing neilhamon nai. Chang 5. Kamelmate masang jenga jong nangman kaneh ding ankong dokhang neiluipin, kalu a thao neinujol peh soh keiyin, kadon ding kakhon a lelha jenge. Chang 6. Thon lou hel a phatna le hepinan kakholum keiya eijui jing ding ahi. Chule, kei jong tonsot, tonsot geiya, Pakai insunga kachen jing ding ahi. Psalm number 23, chang 1 a pat na chang 5 chan. Isaiah bung 18, chang 13 le 14. Nangman cholngah nikho nakengphang natuh tanga, keima nitheng nan nalungdei nabol da, cholngah nikho chu kipa nikho ahi natia, Pakai choldo nikho chu jatah a nabol a, nangma lampi jenga chelouva cholngah nikho najabol a. Nangma lunglhaina jeng hol louva, imacha louva, gel louva, nangma le chang 14. Pakai a nakipa nathanop ding. Keiman nangma leiset chung sang lai jouse katousah, napa Jacob gouva chu nangma kavah ding nahi. Ajeh chu Pakai kamsung thu aseitai, ati. Isaiah bung 58 chang 13 le 14. Isaiah bung 40 chang 29 a pat 31 chan. Aman alhadahsa chu thahatna pen, athabei jeh jong ahatsah cheh cheh jin ahi. Chang 30. Khangdong ho jeng jong lhadah a thachol diu. Chule gollhang ho jong thabei a lhulham diu ahi. Chang 31. Amavang Pakai ngah jing ho chu athao semthah untin, muvanlai bangin alhao lengtou untin, thachol louva lhaitou diu, lhadah louhel a kijot ding ahiuve. Isaiah bung 40 chang 29 a pat a 31 chan. Isaiah 41 chang 9 chang 10. Chang 9 chang 10. Keiman leiset kolmang kimvel sunga kona kalhendoh pa, gammang gamla pen a kona kakouva najah a, nangma kalhacha nahin, keiman kalhendoh nahitai, napaidoh kit ponge kati. Chang 10. Kicha hih ni jeh in nami ding le keiman kaumpi jing nai. Lungthoi in ajeh chu keiman na Pathen kahin. Keiman nahatsah tin kapanpi ding nahi. Kagaljona khut jet lama kadopsang jing ding nahi. Chang 10. Isaiah bung 41 chang 9 chang 10. Isaiah bung 45 chang 1 a pat na chang 25 chan. Hitin asei e. Pakaiyin athaonu Cyrus a kelkot jouse kikha theilouna dinga, amasanga kotpi jouse hondoh thei a, lengho jouse kong alhaplhah peh a, Amasanga namtin vaipi asot lhahna ding akhut jet lam thahat kapeh pa chu. Chang 2. Keima namasanga cheng ting, molsang jouse kathe chamsoh ding. Sumeng kotpi jouse kavoh chipsoh a, thih kot gol jouse kasat khanhel ding. Chang 3. Muthima kikhol thil jouse nangma kapeh a, hetna louva guhthim thilsel jouse kapeh ding. Hitia chu nangin keima hi Pakai chu ahin, Israel Pathen nangma namin a koupa chu ahi tin het theina din. Chang 4. Kalhacha Jacob le kalhen chom Israel jal a ken nangma namin a kakou a, nangman neihet lou vanga deichom min a kakou nahi. Chang 5. Pakai kiti chu keima kahin adang aumpoi, kei tailou Pathen adang aumpoi. Nangman neihet lou vangin keiman natai kaga peh nahi. Chang 6. Hitia chu nisa solam a pat a nilhum lam geiya miten kei tailou adang aumpoi ti het theina diuvin, Pakai kiti chu keima kahin adang koimacha aumpoi. Chang 7. Keiman khovah kagongdoh in, muthim kasemdoh in, chamna jong kasemdoh in, gimna jong kasemdoh e. Pakai kiti chu keima kahin, thil hichengse sempa chu kahi. Chang 8. Van chunga konin, vo van chunga kon gohong hin juh lhahsah hen lang, van laijol in adih chu gojuh bang hin juh lhahsah hen. Leiset pohkeh hen, huhhingna hung dotdoh theina ding. Chule leiset chun adih jong hin sepdoh hen, Pakai kiti keiman leiset chu kasemsah ahije. Chang 9. O he, sempa toh kinelpa chu ada hi. Leibel a bel dengpa toh kinel banga, abel lei chun alim gongdoh pa jeh a ipi bol nahim ati a, ahiloule nathilbol hi akhut tohna ding aumpoi tim. Chang 10. O he, mipa jeh a ipi nadoh em tipa chu ada hi. Ahiloule numei jeh a ipi dinga sona nei em tipa chu ada hi ati. Chang 11. Hitin asei e, Pakai Israel mithengpa, Israel sempan, nanghon kachate chungchang thudol neidoh ngam diu ham? Ahiloule kakhutte nea kathilbol chungchang thudol neidoh ngam diu ham? Chang 12. Keiman leiset kasemin achunga chun mihem kasemdoh e. Van ponbuh sona songdoh chu keima khutte ni ahin. Chule aloupina chengse jong hi kei thusah um ahive. Chang 13. Keiman Cyrus chu thil deh katildoh tan. Chule alampi jouse kasem jang ding ahi. Aman kakhopi santin, kamisohchang ho alhadoh ding, atohman le kipe lou ding, kipaman jong umlou ding ahi tin thaneipen Pakai in asei e. Chang 14. Pakai hitin asei e. Egypt gam haona le Ethiopia gam kibeina thil midung sang Sabea miho chun henga hung kitol galkai uva nami hung hi ding. Hiche ho chun nanung nung ahin jui uva, thihkhao a kikan pumpum a hung galkai uva nahenga hung bohkhup diu. Nahenga tao e ta hung tao uva. Nang Pathen in naumpina dang aumpoi. Ama tailou Pathen dang aumpoi ati diu ahi. Chang 15. Tahbeh mongin nang bou Pathen nahin. Nang le nang kisel ji nahi. Vo Israel Pathen huhhingpa. Chang 16. Amaho bonchauvin akijumso in akisulungdong tauve. Milim semthu bol ho chu lungdong in akilhon lele tauvin ahi. Chang 17. Israel vang chu Pakaiyin tonsot huhhingnan ahuhhingin, atonsot geiya nahon nakijumso lou diu, lung jong nalungdon lou diu ahi. Chang 18. Ijeh inem itile hitin asei e. Pakai van sempa ama chu Pathen ahi. Leiset lim gongdoh a semdoh pa. Leiset tungdoh a aman hiche hi anohphah dinga sem ahipoi, hiche hi chenna dinga sem ahi. Pakai kiti keima kahin adang aumpoi. Chang 19. Keiman guhthim chan muthim gama thu kaseipoi. Jacob chilhah jah a chun nohphahna din neihol un katipoi. Keima Pakai kitipan adih kasei ahin, atahbeh ho chu kaphondoh ahije. Chang 20. Kikhom khom uvin lang hung uvin hin nailut uvin. Nangho namtin vaipi lai hingdoh changse. Thinga kisem milim kisem thu ho. Kipoh lele hon hetna la nei pouvin. Mi huhhing theilou hel semthu Pathen henga chu tao tao ve. Chang 21. Phongdoh uvin lang nachung thu hin polut un. Chule amahon lunggel khomna nei u hen. Masang lai pea pat hiche najahsah jing chu koi hija. Khanglui laiya pat hiche phongdoh ji chu koi ham. Hiche chu Pakai kiti keima chu kana hi hilou ham. Chuti ahin. Kei tailou Pathen dang aumpoi. Pathen dihtah huhhingpa kahin, kei tailou dang aumpoi. Chang 22. Kahenga hung kihei un, nahuhhing in um uvin, leiset kol kimvel a mite. Ijeh inem itile keima Pathen kahin, adang aumpoi. Chang 23. Kei le kei kakihahsel tai. Kakam sunga kona hung kile kit lou hel dingin. Thuchang dih khat apotdoh tai. Kahenga khupu jouse dilsun, leigui jouse kihahsel ding ahi ati. Chang 24. Kachungchang thu hitia kasei ding. Pakai abou dih le thahat nam e. Ama douna gimnam tuihal nam ho chu ahenguva hung uva kijumso diu ahi. Chang 25. Pakai a chu Israel chilhah jousen gal ajou uva, loupi cheh ding ahiuve kiti ding ahi, chang 25. Isaiah bung 45 chang 1 na pat a chang 25 chan. Isaiah bung 12 chang 1 na pat a chang 6 chan. Hiche nikho le chun nangman nasei ding ahi. O Pakai, keiman nangman navahchoi jinge. Ajeh chu nangman nei nalunghan jongle chun, nalunghan nakitol mang tan. Chujongle nangman nei lhamon tai. Chang 2. Pathen chu kei dia huhhingna ahin, keiman katahsanna gin kanei lou ding ahi. Ajeh chu kahatna le kalangai chu Pakai kiti Pathen ama bou ahije. Chang 3. Nangho kipah pumpum a huhhingna tuikhoh a kona tui nakithal uva. Chule chang 4, chang 4. Chule hiche nikho le chun nasei ding u ahi. Pakai chu thangvah uvin lang, amin in tauvin. Namtin vaipi lah a thilbol ho hi hetsah uvin lang. Ama min hi choiya nin namtai tin phong jal un. Chang 5. Tumging toh thon Pakai jal a sauvin. Ajeh chu aman loupi tah in thil abol tai leiset pumpi chunga hin. Hiche hetdoh in um hen, chang 6. Vo Zion a chengnu, samin kipah in la san, ajeh chu nalailunga aloupi chu Israel mithengpa ahi tiuvin, chang 6. Isaiah bung 12 chang 1 na pat a chang 6 chan. Jeremiah bung 9 chang 23 le 24. Pakai in hitin aseiye. Miching chu ama chingna in kiloupisah da hen lang, mi thahat jong chu ama thahat in kiloupisah da hen. Chule, mihao jong ahaona in kiloupisah da jeng hen. Chang 24. Ama vanga kiloupisah pa chu hichen kiloupisah hen. Ama chun keima eihekhen thei jin. Keima eihen hijeh chun, lungsetna longlou anei jinga Pakai kiti chu keima kahin. Leiset a hin thutan dihna le dih jeng kabol jinge ti hehen. Ijeh inem itile, hitobang thil hon keima kakipah kathanom jin ahi tin Pakai in asei je ati, chang 24. Jeremiah bung 9 chang 23 le 24. Deuteronomy bung 31, chang 6 a pat chang 8 chan. Hat jing uvin lang hang jing uvin. Amaho khu kicha hih hel un, ging jong ging hih hel uvin. Ijeh inem itile nangma nakilhonpi jing jeng Pakai na Pathen ama hi jing nai. Aman nathonsah lou hel ding, dang nadalhah lou hel ding ati. Chang 7. Hichun Mosi in jong Joshua akouvin, Israel pumpi mitmun Joshua jah a aseitai. Hat jing jengin lang chule hang jing jengin. Ajeh chu nangma mipi hijat toh nakilhon a, Pakai in apu apateu peh dia ahahselsah gamsunga chun alut teitei ding. Chujongle nangin amaho gamsunga nachensah teitei ding, nalosah cheh ding ahije. Chang 8. Nangma masanga lamkai a pang jong Pakai ama ahi bouve. Aman nalhonpi jing ding, nathonsah lou hel ding, dang nadalhah lou hel ding. Miho khu kicha hih hel in, lungthoina jong nei hih hel in ati. Chang 8. Deuteronomy bung 31 chang 6 a pat a chang 8 chan. Thessalonica bung 4 chang 16 ma pat na 18 chan. Ajeh chu Pakai chu ama tah o toh, avantil pipui o gin toh, chule Pathen sumkon gin toh kitho a vana kon ahung kumlha ding. Chule Christa a thise ho chengse thoudoh ding ahiuve. Chang 17. Chujoule eiho hing nalai mo chengse, mo chengse chutoh vanlaijol a Pakai lamto dinga meikong a tolto uva im ding. Chule chutia chu ima ti chana Pakai toh imkhom jing ding ahi. Chang 18. Hiche jeh chun hiti thu in nangho khat le khat kilhamon touvin. First Thessalonica bung 4 chang 16 ma pat na 18 chan. Rom bung 12 chang 1 chang 2. Chuti ahijeh chun sopite, Pathen lungset vangin, nati pumpiu chu lunglhen thengtah a kihing lha bangin, Pathen lah thei dol tah in Pathen kipeuvin tia kahil nahiuve. Hichun nalung uva lhagao a nahou nau ahi. Chang 2. Nangho tulai vannoi leiset, chang 2, nangho tulai vannoi leiset chonin chon hih un. Pathen deilam hi chu apha. Lah thei le phatchamkim ipi ahi nahetdoh thei na diu, lungthah keng ulang lim chom pouvin. Rom bung 12 chang 1 chang 2. John bung 6 chang 37 a pat na 40 chan. Ka Pan keima eipeh chengse chu kahenga hung ding. Chule kahenga hung a chu thi jongle kaledoh lou ding ahi. Chang 38. Ijeh inem itile keima vana kona kahung kumlha ahi. Keima lunggot bol ding hilouve, Isor Pa lunggot bol ding chu ahung kai bouve. Chang 39. Isor Pa lunggot chu hiche ahi. Aman eipeh chengse mansah neilou le, ni nunung ni le aboncha kakaithou ding. Chang 40. Ijeh inem itile Chapa chu atahsan chan chun hinkho lou anei ahi. Chule ni nunung ni le keiman ama chu kakaithou ding ahi. Hichu ka Pa lunggot lam ahi. First John bung 4, chang 7 a pat na chang 12 chan. Ngaite ho, eiho khat le khat kingailu tou te. Ngailut chu Pathen a kon ahi jeh in. Koi hile ngailutna nei chan chu Pathen a kona peng ahin. Chule Pathen ahi, chang 8. Ngailutna neilou chun Pathen ahetlou ahi. Ajeh iham itile Pathen chu ngailutna ahi. Chang 9. Hiche hi Pathen mi ngailutna eiho a kiphondohna ahi. Ama vanga eiho hin theina dinguva Pathen achapa chang khat chu vannoi a ahin sol ahi. Chang 10. Hiche hi ngailut um ahi. Eihon Pathen chu ingailut u ahipoi. Ama jong eina ngailut u ahipouve. Chule aman achapa chu eiho chonset thenchona ahin sol ahi. Chang 11. Ngaite ho, Pathen hitia hi ngailut u le, eiho jong khat le khat kingailut ding adol ahi. Chang 12. Pathen chu koiman aima tihchan amu khapoi. Eiho khat le khat ikingailut to ahile, Pathen eiho a um a, chujongle ami ngailut eiho a chamkim ji ahitai. Chang 12. First John bung 4 chang 7 a pat na chang 12 chan. Deuteronomy bung 7 chang 15. Chujongle Pakai nangma chunga veisetna jouse boncha lah manga, nangman nahetsa Egypt gam sunga thilse veisetna tobang chu khat na khat jeng cha jong nachunga chuhsah nabol gimsah louhel ding ahi. Hitobang thilse ho hi nangma hottah a nabolte chunga alhunsah joh ding ahibouve nahi. Deuteronomy bung 7 chang 15. Philippi bung 4 chang 4 a pat na chang 7 chan. Nangho Pakai jeh a kipah thanom jing un. Tikit le veng kipah thanom jing un. Chang 5. Nangho nachonnem u chu mi jouse hen hin Pakai nai je. Chang 6. Imacha lungkhamna nei hih hel un ahin, imalam jouse taona le thumna mang un. Thangvah toh thon, nathum jouse u chu Pathen hetchan. Chang 7. Chuteng le Pathen lungmonna hetna jouse ho khalsoh kei a chun, nalung u le nalungthim u Christa Jesu a hon ding ahi. Philippi bung 4 chang 4 a pat chang 7 chan. Philippi bung 2 chang 2 a pat na chang 4 chan. Kakipana hi subukim un, chuti chun lungthim kithakhat, ngailut kithakhat hiuvin lang, thukhat kisauvin, lungkhat hiuvin. Chang 3. Mo ham hoi tho a kilungdouna imacha bol louvin, lungnem heu chan khat in adang choma sanga phajo agel cheh hiuvin. Philippi bung 2 chang 2 a pat. Nangma cheh ding jenga thil velou, amaho di jong veuvin. James bung 3 chang 17. Chunga kona hung kumlha a chihna lungthim them vang chu, amasapen chu atheng ahi. Chule abana, kichamdel, kitohdel a um nom, nunnem, houlung dam bei, mi hepina le thilpha bol dimset. Lang nei na bihel le phetlhem nom lou hel e. James bung 3 chang 17. Malachi bung 4 chang 2. Nangho keima min ginkhen cham ho din vang, themchanna nisa hung soh intin. Alha vinga jong mi damsah thei nan po ding. Nangho jong na thao nom a, bongkul sunga bongnou te bana kichop bana kinun kho diu ahi. Ka chate hi. Gup kana nei ahin thum hi chunga um tan, tai thum bou kanei ahin. La khat hi kasa jin, kakap kap jin ahi. Chujongle kathusim jong chu themkhat beh kahin sei ding. Keima hitai Pathen a kahung ikhatna hi kachanu aneo pen kisan in dalha tan ahile kachanga kahung umna a kona hin. Kakichat teng jongle Pathen kagenthei teng jongle la kana sa jin. Ahile guhthima kakichat behseh jongle chun Bible kasimin la kase jin ahile kakichat ka ho jouse chu pha jin cha kana kiman, guhthima kana kimanchah chah na hoilhang pongin kahin poro tan. Houin kakai phot le chun houin a jong chun la kasa jingin Bible chang jong kan hita chu kahung kipan. Tuhin ni nunung penin kachanu atah pen nu lomloi lin ku ahung thi tan ahile chen kalung ha ling vei cheh jingin. Hita hi, kathusim nau chu amasa iseisah diu ham kati, mana seilou jeh chu ma kasei tapon. Ahivangin la, hichan chu hitan tin, la chu kalunghelna pen, kama kasah ji pa chu hin sang. Tua vangset um tah a dammona hung lang pa hi, Pathen mihon asei ahile, hiche Pathen hin achaina keiya, alunghei lou lai in lungheina ding ahi tabang hi, Pathen mi kouna ahi tive tu dammo hi, na ahithei jeh ahile lunghei ding angai jeh. Ithi ni le, hoilang kache ding ham ti pa hi lunggim um tah hi. Ihung laicha tah le chun. Damun jot ding vang chu kichat nam mama e. Hiche jeh a chu Pakai jong kho ngai sot sot jing. Tua dammona hung lang pa hi Pathen kouna ahi tive. Chua hi lunghei soh kei diuva katepna ahi ve. Chua chun hiche thudol chun la khat sang te. Kathem e kati poi, athuchang joh chu nangai diu ahi, ka-o nangai diu ahipoi. Pakai nangma thu tepna banga, nagam loupi hung lhung ding, loupi tah a nahung kum ding, navantil janel te toh. Nang dinga ima hilou set, nanvai a hopna mun hi, sot lou ding ahitai vannoi, hi kapu Noah khang banga. Thon lou ding ahi, themgao kama thusoh. Thon lou ding ahi, Isaiah themgao vin asei tai tun diuve, nasan bai, balin ana masei soh tai. Kapu Noah khang laija matchon, nam min helou mite hon, Noah thuhil tahsan lou nuisat nopnan anei jouvin. Chutoh bang chun tulai khang mihemte jousen, ju ne matchon lam jeng abou, alung u akai lhagam tai. Nei le nga akat jing vang un la, thon thei lou ding nikhat le, Sodom le Gomorrah kiti city mun aman bang chun, anei popnauvin mit thei lou me, dila agovam tei ding. Chuteng agimna ding u chu, hahsatah le nasatah ding. Thon lou ding ahi, themgao kama thusoh. Thon lou ding ahi, Isaiah themgao vin asei tai tun diuve, nasan bai, balin ana masei soh tai. La khat kasah ding ham. When we gather at last over Jordan, and the ransom in glory we see, as the numberless sands of the sea, so, oh, what wonderful sight that will be. Numberless as the sands of the sea, so numberless as the sands of the shore. Oh, what a sight will be in the ransomed host we see, as numberless as the sands of the seashore. When we see all the saints of the ages, who from sorrow and trial are won, meeting there with a heavenly greeting. What a wonderful sight that will be. Numberless as the sands of the seashore, numberless as the sands of the shore. Oh, what a sight will be in the ransomed host we see, as numberless as the sands of the seashore. When we stand by the beautiful river, when we stand by the beautiful river, 'neath the shade of the life-giving tree, gazing over the fair land of promise, what a wonderful sight that will be. Numberless as the sands of the seashore, numberless as the sands of the shore. Oh, what a sight will be in the ransomed host we see, as numberless as the sands of the seashore. When at last we behold our Redeemer, and his glory and his glory transcendent we see, when as King of all kingdom he reigneth. What a wonderful sight that will be. Numberless as the sands of the seashore, numberless as the sands of the shore. Oh, what a sight will be in the ransomed host we see, as numberless as the sands of the seashore. Hei, hei, tuna sak pan ate. Nung jao mang ba nai te ba. Lot chagi na kha du da. Prabhu i ta thin phom da. Thokpa i ga i singa. Manduna pap kokpi ju, ajula ran ngakpi ju, thabak kan asura su, pi tata na tara su. Prabhu i jathang in ba, ngamjada mamaram ma, i pap pumba asibu, kokna ba thojan bijun. Prabhu da changjanaba kari sunei te khutta. Prabhu gi cross ning duna i pap pumba kokseni. Prabhu na chanbi draga eidi pap ta sigani. Vakhal asining duna taibang pan silan khraga. Sargoma phamjou raga. Eibu bichar toubada nungjao mangba naiteba lotpiju nakhaduda. Kakipah e, Chanchui Tante. Paoneo chunga jong kakipah e, u Jamkhan toh kisah thei jeh a chani in bolsai bouve. Pathen phattheiboh hen lang ama jong machal mama jeng hen.